ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛ 1982ꯗ ꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯄꯝ ꯇꯦꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯤꯡ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯀꯪꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ꯫ ꯑꯀꯪꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ꯫ ꯁꯍꯔ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯁꯛꯈꯪꯂꯕ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯍꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯍꯔ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯅꯅꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯣꯏꯈꯣꯝ ꯈꯣꯝꯗꯨꯅ ꯇꯤꯛꯂꯨꯔꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯣꯇꯣ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯁꯃꯨ ꯂꯥꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯅꯣꯝꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯛꯇꯅ꯫ ꯑꯦ ꯃꯤꯇꯩ ꯆꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯥꯡꯍꯩꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯐꯖꯕ, ꯑꯍꯥꯎꯕ, ꯑꯔꯨ ꯑꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯊꯩꯕꯤꯔꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯃꯤꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯦ ꯏꯁꯣꯔ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ, ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯤꯗꯣ ꯅꯍꯦ ꯆꯜꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯇꯧꯔꯥꯡ ꯐꯛꯇ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯩ꯫ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯎꯊꯦꯝꯖꯩ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯡ ꯇꯨꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯨꯀꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯦꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯇꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯆꯪꯏ, ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕ ꯆꯪꯏ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯐꯥꯎꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕꯤ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤ, ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯅꯦ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯅꯪꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯐꯨꯠꯀꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯔꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕ 12 ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯅ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯂꯦꯞꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯁꯪꯒ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅꯐꯝ ꯃꯤꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨ 12 ꯄꯥꯁ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯊꯤꯗꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯄꯟꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯗ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯌꯣꯡꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯏ꯫ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞꯀꯤ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇ ꯑꯇꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯣꯛꯇꯦ꯫
ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯏ, ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯈꯔ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ, ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯐꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ, ꯍꯤꯗꯥꯛꯐꯨ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯩꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯍꯤꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯕꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ, ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯝꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯎꯈꯣꯡ ꯇꯦꯟꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯅ ꯊꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯔꯣ?" ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯟꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛ, ꯉꯁꯤꯒ ꯍꯌꯦꯡꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕ?" ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯄꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯦꯝꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯟꯁꯦ ꯃꯇꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯇꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯕꯟꯅꯣ? ꯕꯜ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ." ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ, "ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕꯟꯅꯤ." ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯦꯝꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯏꯔꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯄꯪꯍꯥꯠꯇ ꯍꯥꯠꯅꯩ, ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯆꯥꯎꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯗꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯇꯦꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯎꯊꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯎꯊꯕ." ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯣ꯫ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅꯔꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯣ꯫ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯕꯣꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟꯅꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯋꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯖꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯉꯩ ꯅꯤꯛꯂꯕꯤ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯈꯣꯏꯖꯪꯅ ꯇꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕ ꯆꯤꯅꯤ ꯈꯣꯏꯕꯥꯛ, ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯨꯕ, ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛ, ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯂꯦ, ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯎꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯣꯟꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯔꯕꯒꯦꯅꯦ?" ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯉꯥꯟꯊꯛꯀꯤ ꯇꯤꯀꯤ ꯁꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯁꯥ, ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯩꯍꯩꯗꯕ, ꯌꯦꯡꯍꯩꯗꯕ, ꯎꯍꯩꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅꯅꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯧꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯤꯡꯈꯦꯠ ꯂꯩꯈꯦꯠꯄꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯖꯧꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯈꯥꯡꯃꯨꯊꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯈꯝꯅꯔꯦꯗꯣ." ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ, ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯊꯟꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯃꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅꯕ, ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ, ꯊꯛ ꯈꯥ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯅꯤꯇꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯖꯨꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯝꯕꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯒ꯭ꯔꯍ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯒ꯭ꯔꯍ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯕꯦꯝꯄꯣꯛ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯋꯥꯀꯠ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯗꯅꯦ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ
ꯁꯩꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯅꯪ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯍꯤꯛꯅꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯁꯣꯛꯇꯤꯌꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯒꯤ ꯅꯣꯛꯍꯤꯛꯅꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯃꯥꯕꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯛꯍꯤꯛꯅꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯀꯌꯥꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯒꯨꯂꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯀꯌꯥꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯝꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕु ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟ ꯍꯧꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕु ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯎꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯅꯤꯈꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯅꯦ ꯃꯝꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯐꯝꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯟꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯅꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯔꯛꯂꯦꯅꯦ ꯍꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯃꯇꯠ ꯄꯥꯎꯃꯦꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯣꯠꯃꯥꯡ ꯆꯩꯃꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡꯕꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯀꯥꯎ ꯄꯔꯩ ꯆꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯕꯇꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯀꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯆꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯅꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯈꯨꯐꯝ ꯇꯩꯔꯕ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯨꯅ ꯃꯩꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯋꯥꯃꯩꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯍꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒ ꯋꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗ ꯄꯨꯟꯕ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯃꯆꯤꯗ ꯅꯣꯡꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯨꯞꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯄ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯨꯝꯄꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯨꯝꯄꯛ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯣꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯩꯗ ꯄꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯒꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯍꯪꯀꯠꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯪꯂꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯗꯗꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯐꯨꯍꯟꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯒꯜꯂꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯛꯑꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯆꯩ ꯆꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅꯤ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯊꯤꯜꯂꯣꯏ ꯊꯤꯜꯂꯣꯏ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯤꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯦꯃꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯑꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯅꯪꯍꯧꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯍꯧꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯧꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯃꯤꯖꯥꯎ ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯉꯩꯗꯅꯦ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯅꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯛꯄꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯛꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯀꯜꯂꯤꯕꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯅꯦ ꯄꯪꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨꯀோ ꯏꯃꯥ ꯗꯗꯥꯅ ꯐꯨꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯅꯅꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯔꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯈꯣ ꯃꯃꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯔꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯄꯪꯂꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯍꯟꯕ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯍꯪ ꯍꯪꯉꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯀꯨꯝꯁꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯇꯅꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯏꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯨ ꯆꯩꯔꯝꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯥꯎꯗꯝ ꯁꯥꯡꯗꯝꯂꯤꯕ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯦꯟꯕ ꯐꯠ ꯆꯠꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯏꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯒꯅꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯇꯅ ꯋꯥꯠꯍꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯟꯕ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ
makha pang sum haidare hana sanga laklaba matungda mina lambi da takpirakpagi matungina bijoi khungang yore lamlong ahum phangda leiba lapa macha amada angang nupi macha khara chen chongtuna sanarami ahen bana magi marup oza bijoi gi jum hange haiduna gari do khami nupi macha sing adu da kauraga hek hange tawbada magi mamit ani duna thobi sanada mi yeng pham oikhi thobi sanabu hek ubada ahen bagi thamoida khaknung nungsibagi apambagi ining hunki thobi sanana chauk chauna pangna chen chongduna mamanda imarta sanarambaduda ahenba mana hange khalibado ungkau khare laina pharaba mi amagum chap leptuna leikre asengmani thobi sanagi pangjaba matawtuda ichau chawjaba ingau ngawjaba matawdo aina karamna sithasigi mapung pharaba mitaigi iron sida haijadraba aiba ina saithabatana mawalagani inkhalakpa mahaki punsi tangkangni maithong koidane samlangna leikhok loirabi leirang leina samagani pan satpi thambalna iraida haina humna satlibi maithongni kusumakta yengluraga inung ngalaga leisat tamjage haiduna asangbo narakta nungan mangaina tumin sasabi lehaw lerengum nangleina bukusu saban makpu yengluraga phisa hibi mitei chanuna hianga gi ningol jakoba nangnanaba panthau mangol khenjong lada tareng mangda thamduna isai ngangna chaklaba langchak langdum sawani ke ni mauni khangdana selakpa mahaki majunaraba pijonduna thobesanagi haksangi phajabagi magul hapli mahaki koirang langjaba koingaw ngawjaba matawduna mahaki nungsibagi chang hengkat halli khangna una manglaknaraba migum sap leptuna leiriba ahenbabu ungkoi gosallaga nupi macha amana hanglei nangdi karaidagi lakpano kari hangningбage tuminna uyungdong leplidubo ahenbana khumba nangdringada thoibi sanana makha samdarai nasakti phajai nagundi khangde asaidagi aingonda namitu kuptuna yenglibado khangye isu hangninglibudo hanglaga chachako aikhoisu sanaba lore yumda halani thoibi sanagi matat wahaiduda himinariba mina lenglakpada manglaknaba khangpha farakpagum ahenba gyan khangta tarai aduga tapthadara hanglei khoi swaida ozabi joy ko ma lebedo magi yumdo adu kada namta takpikera ai magi yumdo khangdre ai maga unaba lakpani thobi sanagi mamandabi khara hangam tangambi sakhina nongmi harai magi mayumdo takpige adudi ine sanagi hotel dagi singju bara khara leibiramgera makhoi nupi macha mayamdo nongmi tongnai thobi sanana maithong hanjinna mayamda harai hairunu pasayamdrabadi mi ikai kini ahenbana tangna ngalakpa minungsina thallabi thobi sanagi wahaida harau nungsi yanana khumlai nakhoina bu chage harabadi ozabi jogi yum takpidrabasu singju burado leithokene wahai asi hairaga nupi macha mayamduga ahenbaga nokheduna hotel tamalakmine chana ahenbana thobi sanada hanglai aikhone nangdi angang maraksida karamna sanaw yarumiba thobi sanana ikaina maithong luthai memsana khumlai nongmi tawna mahakse akhoi imanabini mahakti khangchau chaubi chaurei kanbini mahakti leisai phadokhare akhoi chaubi muhutta sum biksale makhoi mayam wa lawa nongminne ahenbasu nongna khalli mahakse mayamdagi khara hena chaurei kanbi am oiram tare asumna ngangna lakpana hotel jawre makhoi mayam marang tawduna table thariba ugi phansang aduda ikoina phami lakliba mayamda ubada ine sanana laknarei ngasidi nakhoigi langna kana thurage langda thuriba mahakto dasa tare do sakhina harai kandi ine na khangna puthoro ngasidi sopire roida nupi macha mayamdugi matung inaduna lakliba ahenbabu hotel phambi ine sanana nungsina koksilli mora amada phamalli makha tanade leimatina kege mana chabagum leisai macha singduna amagi mathangda ama mathang nok kheduna chaminne chana thoibi sanana ahenbada nungsina harai da ozabi joy haibadudi imphal da hongkalaga leikhrabani madi kuire khunse thadoktuna sakhiba ahenbana khalli ozabi joy unadrabsu yarida nangbu unarabadi thamoida lona sonjai masindadi mayam tana na bhairai ozabi joy do imphal da hongkakhraba leisai macha singdudi thawai yauna singju bara chari aduga thoibi sanana mabu lona thupna tuminna yengliba ahenbada huran yengjai ahenba amari thoibi sanagi mit mari adu amu mapa chanaduna yengnabada mit mari adu thengai aduna thamoida nuksinabagi akhak arau nuksibagi barja tanakhi asumna thajadaba numitki khanghodaba mikupta thamoi la kanungda nuksi mami tanakhi
ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯅꯈꯤ. ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯣꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯣꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯎꯊꯃꯤꯟꯅꯈꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝꯇꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯩ. ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯕꯨ ꯊꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯇꯕꯨ ꯁꯥꯖꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯒꯨꯝ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯅꯣꯡꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯍꯨꯝ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯪꯈ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯥꯡꯖꯕ ꯇꯥꯈꯤ. ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ. ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ, ꯎꯟꯅꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ. ꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯦꯅꯥꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯍꯪꯖꯩ ꯃꯗꯣꯝ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯄꯥꯝꯕ, ꯀꯜꯂꯛꯄ, ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯂꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯃꯩꯆꯦꯟꯅꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ. ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯀꯥꯏꯕꯤꯔꯤ. ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦ. ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯃꯩꯕꯨ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯣꯡꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯅꯈꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯖꯕꯇꯅꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯆꯍꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯔꯤ. ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ, ꯆꯍꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯊꯃꯩꯗ ꯁꯥꯠꯀꯗꯕꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯪꯕꯗ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯕꯨ ꯀꯤꯗꯗꯨꯅ ꯎꯅꯥꯂꯛꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯊꯤꯡꯀꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯖꯩ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯕꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯣꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯕꯒꯦ? ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯛꯄꯒꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ. ꯏꯆꯥꯕꯨꯔꯣ, ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯛꯑꯦ. ꯃꯄꯣꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤ. ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯆꯤꯟꯗꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ. ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ. ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯨꯠꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯏꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯍꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯤ 8 ꯁꯨꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 7 ꯇꯝꯃꯦꯗꯅ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯏꯅꯝꯆꯥ, ꯍꯣꯏ, ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 7 ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯏꯅꯝꯆꯥ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯉꯝꯂꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ, ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯅ ꯋꯥꯠꯍꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯔꯤꯈꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯝꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯛꯂꯦꯗ. ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯀ ꯏꯁꯥꯒ ꯆꯥꯅꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯀꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯇꯣꯛꯑꯦ. ꯄꯪꯂꯤ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯗꯥꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯤ. ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯣꯛꯅꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯐꯨꯕꯝꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯔꯥ ꯐꯥꯔꯛꯇꯦ.
para phaktabagi nunti ozagi chaise adudagi hojik phawba oza hek palakpaga kibana kalapseni lairikna Thoibisnagi pangtak ngalakpa wahaiduda nungsireduna haidai ye mana oza wadaga isada kedaujarani haibagine magi satra oibidraga lore isada dine phubaga yaroi isada ne man hek phuraba ma imana kedauge khangde lariki mafamda masana parko mamongni hayo phawbo kawkare Thoibisnagi ipang pangchaba mataududa lairik ungaw ngaw khore Thoibisnagi wangang Thoibisnagi matauda lairikna maya umsani haiba phawbo kawa makai yengjai penjai nokjai Thoibisnagi matauda lairik to ungsum sumat khare adubu luribadi Thoibisnabu mamau oiba haibase araiba khak oiroidori maramdi Thoibisna se chaujabatani angangni luhongbagi sahi sudribini angang masagumna ayuk numidang wairamda charawalibini phajaba aruba ahenba masak khangjidribini mamanabi kyaga loinana ikai hangoiba amatta yaudana labuk lamhangda chen chongna sanaribini madu punmak oidunasu mahaki thambalainagum anguba thamoi senada ahenbagi nungsi saktamna maka lamna yektuna leiri masibu Thoibisnagi angang oiba matausida kanana thajagadabanu wari asigi marak thana aigi channel asibu nungsibidna like subscribe share amasung comment tawbiramu wari makha amuk taminarasi nungsiba haiba posaksidi mafam chaba chadaba leite mahakti mafam matam naide mawong matau takpa yadaba nungsiba kawa mahakti miyoiba khudingi thamoida ishorna khudol tambiramabani masitana maram oiduna Prithribi kawa malem sida miyoibana chada nongda taduna khulingduna leiba ngamliba Thoibisnagi mama amadi mabung singna manung matam chadri haiduna thingjarabasu Thoibisnagi mapa andi yakidre Thoibisnagi mapa asi farabadi mathakta netuna chatpa yaba midani adubu mahaknabu yaningdraba nung atekpa samba yade haiba midadoni mama amadi mabung sing nganglaiba wadu pathadalaga Thoibisnagi mapa na hairei angang madi karigi kalhaidaba saman kaluri karigi nethaidaba laibu niluri aina haibasini isa oirabasu chiluraba ningon yumda kuina thamba yaroi awon manaiba taibangni anouba pama miyoi mapuni pamana mangkhrabada nungsibana onkrabada hayeng leibak miya mamangdane mama apa oiba khoi arama tahogani ko natine nakhoibu khanglaba taraba uraba natro ija dabi hanabada law inkon kya yonerabani ne hojikkangi naha angang singsina miyoibagi chatkadaba dharmado chumna ngaktana chatpa tarabadi taibangi maisasu kharadi meying tarangmadabani ngasigi lebakse kharasu ing taplamgadabani mabunggi amana harai adu babo Thoibisnadi luhongbagi chahidi sudrine mabunggi amagi wadu loidingaida mapana kumlai hai isa piro harabadi angi mateng labraga chahi thiraga pidaba yaine adubu aidi pigani haibani masidadi chahi thirubagi angi kana blaiti chilurba ningwana mapamda thamba pamde nupado nangera lairagira chenmu chenkrabadi luhongba masini aina pamiba hai kanadabada wa makha tagano athubada luhongnaba matam hekta lepthokadaba masina ne mama apa oiba khoigi asengma niyomti oigadoribani lai lei haibase lairiki mafamda lairikna kanne heta thajakhre chahi sude angang oimali haiduna Thoibisnabu pira oidra haiduna kanne heta mathai wazaruraban lai lei ko waba warabadi thabo thajarabadi laine sabi haibase lairikna kanne heta thajakhre nakal amaromnana ahenbagi ningjaba ama kaibagi awamasa langle mahak eme tamningmagi ikhawlangma marakta sarkargi thabak amatang tawraga yum palabadi haiduna asa tawna lejabani Thoibisnabu nungsiba pamjabagi hairurabadi chamar khana luhongse hairabasu ahenmana ngamloi khak hairkadaba leite matam khudingda Thoibisnagi nungsiba saktam nungsiba wangang nungsiba mawong matau ahenbagi thamoidagi khak lapthokpa leite ahenba sasi maru huntoksi matong haidana wakhalgi langi marakta lamuknakhre luhongba haibadu karino khangjadribi Thoibisna ngasidagi yumgi mau ama oina lag ahenbagi yumda mahak mau ojirabasu inkhatlagli bilesabi amani haibase ahenma mahaktana khang maramdi Thoibisnana ahenbagi marakta naksanbadi lairadana mamitna fawba kanna yengba ngamde maramdi angang oingadagi hauna skulda para fadabdagi ozana ngang masakpada okhubakta kamlakta phukibagi ngasi phawba oza haiba
mi kanglupse mahakna pangkida kizakhibani. Amaromdana Thobi Sanabu mapuktagi hek tawa masagum khanbada natana angang masagum loinakhabi. Tumba chaba punsigi sintha khudingda Thobi Sanabu pilhanba haibase lairiki mathau oikhare. Ahenba mahakki lairik pafam kada luraba science ki theory ama nainaduna leiringaida mapangi mangon masi amada Thobi Sanana leikaigi angang nupi masa kharaga mapanda chakthongbi sanaduna leiri. Angang yaungnabi ya launa mapanda nok kheduna sanaduna leiribaduda ahenbagi lai pabada apanba akaiba piraklabada ahenbana thongnau hangtokduna sauna nganglai. Hey noi chai chani ko langano ai lai paba yadreba masina khoina phuni ko. Thobi Sana amadi angang nupi pacha singdo sanapa singdo tap paiduna puntholomda chenthokre. Asigumba Thobi Sanagi matongdu ubada ahenbana tuminna soli. Oh othokpanida Chanjao ngamon thungbisibu aigi napini haidun isorona aigi saruk tambirisibu aibu nahana pokta kari ipap tawruduna asibu aigi napi oina tungbiramlibanu masipun makse he miyopi nongju nanga tholiba ngatani ko numitto angawba nongju nahakna hawroklamdaba tarabadi mahakse aigi luhongamdabasu yai muksu tumina nokse makhondi thoktana farabasu fatrabasu mahakse aihaka luhongaba yum asigi maungni yumnak chakai olabi mahakti mahakki angang oibagi licha chajase khajikta pawba onba leitri muksu mathanda sonje mahakki ngaksamda aigi khutmangna kundo pareng hukhibini mahak mau oijarabasu hojik pawba leisari mamingtagi oina luhomba khaktani mamingtagi mau oibani haibase ngasigi samasina di khanglamno marak asida mamabu mahakna warawi maramdi yumgi matik chaba mau ama oibagi chatkadab licha chajat hongnaru chat tambigi di haidadana angang amadawna chaningbada pija setningbada setlan tawningbada tawhanduna luna tawduna thami lairikna Thobi Sanabu luna tawduna taibang taiwan nama matawsi ubada ahenbana kyarakni mamada haikiba ima masigi apangmi mijawse mapa masalangro mahak thaktane ai yamni kaijare hayungwaine mana gyan tara matam nong loksan birasi magi matawsida ima ai lekai amangda ikaibana lore ahenbagi wahai asigi paukum mamana karisu thoksadana kumlakki angang se nongona kedorobage mana tawlingbada tawsanu aina ne maning tamhalibani horokpadana lekangada horokhibi omlakpada nongju nangkhrabi salakpada makalab jakhitrabi matam ko wilaimina lekhoktagi tuktukbekhrabi ai amatta poksabi isa athoibi makni khanduna thamjariba aigi imok Thobi Sanabu lekai gi minokki duna mapa masalan kidaba ngamoi ai ngamoi ko punsida isa ani khana kainaba manung matam sadana leikidrabi macha napi athoibibu hek mamana panna nganglakpada ahenbana makha taba ngamkhidabani mamana ngasi harau taramna nokhen hinglakhigani habase ahenbana thajarudrabani adubu ngasi Thobi Sanana yumsida hek lakhiba nimittagi mama leirikki milugi pirang kangduna khonjel thokna nokchaba ngamli khallubada ahenba mapukningdadi harau numaiba poksakki Thobi Sanana ima haina nuksina mamada kaujaba oina wahaina mamada pawenjaba umnamak uru taruraga ahenbagi thamoi apenbu oijakhi Thobi Sanana su lairikpu mabu hek poksaba mama mangni khanje ining thangai ngamdana lairangna basantagi aingba sahum khajiktang phangbada nongma mamada mahakki chahi kya surabagi kari nimita pokpagi jek salaina chingba hangbada mamana khumpham khangdana khumlakhibado saburo jumja kasere mata poe mapok phakhrabai san isagi punsidine nama ani sui haripun adungai mamana haikibaduna lairikpu mahakpu hek poksabi mamani khanjakhi amoromda Thobi Sanana hek kham thengna kiba haibabu ahenbatani ahenbabu Thobi Sanana yamna kije ahenbada wahai amatta fawba masinna kangthokpa ngamjade matam pumbada ahenbabu thengnadanaba unadanaba tahonai ahenbase wazani khanglakpa numittudagini Thobi Sanana ahenbabu pangkida kijakhibase sanglaba punsida jumban minaduna hingminnagadoriba mapuroibabu karamna punsi chupa mahakki mawngsida hingminnagadori masisu Isorgi nongdam ngaikiba tari ahenbana yamna sawningba yamna tathiba ama leiri madudi Thobi Sanana leikaigi angang mamanabi kharaga leikaigi ahal oirabi ibem poki yumda numit khudingi numidang wairam thunga wai taba chatpa asini mamada su ahenbana
ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯤ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ, ꯃꯊꯧꯗꯒꯤ ꯀꯣꯝꯂꯛꯂꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯤꯕꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛꯐꯨ ꯄꯨꯔꯨꯛ ꯄꯨꯔꯨꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯤꯕꯤ꯫ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯛꯄ, ꯀꯤꯕ, ꯀꯞꯄ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯕꯗ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯤꯡꯖꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯧ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯕꯤ ꯖꯨꯝꯕꯥꯅꯤ꯫ ꯄꯪꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯡꯁꯪ ꯁꯪꯉꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏꯕꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯪꯉꯤ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇꯠꯂꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯂꯣꯡꯍꯨꯞꯅ ꯀꯛꯌꯦꯟ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯩꯁꯥꯡꯕꯤ ꯌꯦꯅꯥꯎꯗꯣ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯖꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯍꯨꯞ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯁꯥꯡꯕꯤ ꯌꯦꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯤꯄꯥ ꯄꯤꯄꯥ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯅꯧꯅ ꯂꯨꯈꯥ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛꯇ ꯆꯤꯜꯍꯥꯎ ꯊꯤꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯋꯥꯏ ꯀꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯇ ꯉꯥꯡꯕꯤ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯪꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯡ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯥꯏ, ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯏꯅꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ, ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩ, ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦꯀꯣ." ꯇꯧꯕꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯕꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯒꯗꯒꯦ? ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯤ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯅꯤ, ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯊꯥꯎꯒꯒꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯇ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯥꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯅꯕ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛ, ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯍꯟꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯅꯨ." ꯁꯥꯎꯒꯟꯗꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯏꯪꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯥꯏ, ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯗꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯌꯣꯟ ꯆꯣꯡꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯌꯥꯠꯂꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯊꯛꯈꯥ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯝꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤꯅꯦ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯥꯔꯊ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯤꯆꯠ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯕ ꯎꯕ ꯋꯥꯠꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄ ꯈꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ." ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯆꯍꯤꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯎꯖꯥꯎ ꯆꯔꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯤ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯌꯨꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛ ꯆꯤꯟꯇꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠꯈꯥ ꯂꯤꯡꯈꯥꯗꯤ ꯊꯥꯅꯗꯦ꯫
Ibempoki wahi kuding ahenbana ningthina fajana tabiba natte thainagi mini mamangagi amama wari ni khanduna thaidoktu sakhiba ngaktani masisu angakpa natte maramdi Ibempokna chahina kokthong pharabi nungjau pujau charut habung phauba lai ni haina khoirambata natana miteigi ariba jumalonda chetna thajabi hi yamlabi handubi aduga ahenbana matamasigi maming leraba science ki ozani thainagi angakpa akiba khudingbu khudam changdan piduna madu aranmani mado oidaba ngaktani haiduna makhau ponga lauriba ozani juk asigi naha oiriba ani asi wakhalon ani asi thajanabi khendaba haibase masidi masana tajarban adubu makhoi animak apangbi amata natabanina chinda nganglarabasu thoinadi khoi khalin kha thanade waro pulong na batamngade masini nasigi jahi sa sida naha ahangi khenaba masidi haungasani nangningai thoina leiti lekai di Ibempokna magi thamoi korobakta lejaba phunga waridagi hentoktuna lebaksigi amadi miramgi phidamningai oiba wari kaya masunubi singda libi batanatana mitaigi luraba jumbalon kayasu marik chumna masa khaina libiri asigumba Ibempok kumbase mitaigi yumthok khudingda leiramba tarabadi ngasigi imungmungda thokliba nusinadaba thajanadabagi lanphamse leiramloi amuksu aina khanjai adungai phajabada yumpham oiraga thajanabagi lehauda nusibagi leirangna yumthong khuding chatkibi ngakpiba kathokgi thamoi panbi mitai chanura singna yeknabagi maphamda lamjau khonba lamaigum nungthanglukta tarakpa braja singjangumna asina ngasigi mitai chanura singi phida malem pumbada thari mitai ima haiduna malem pumbagi mioi singna makok noli masidi thaidokpa yaroidaba wafamni sibagi numit leplaba mapuroibabu chaitek masing thaduna kana khangandana lonna maijakhibi mapuroibagi punsina khangutakta luidanabagi damak chara kaya henduna mapuroibagi punsibu nijakhibi Sati Sabitrigi wari asi asang punamaki mapu oiriba Yomrajna Sabitrigi wakhal lausingi borda maithikhiba amana amuk lai phawa maithiba piba ngamkhibi nupi singbu karamna pangdabiri haiduna sonagadagi masida natte Ibempokki wari abum janu kainana nungsibagi damak masabi padamasingi chittagi manungda chongshinduna thawai thakhiba loinana laire sangi leting oijabi lukhra singda challabi mamagi mitki mani oijabi yari poklam namgi thambanu masabi mohon sing thadoktuna sarau langda thukhibi laibaki awaba koknaba laisang khong thingenda changna thawai katkhiba masi phawba mitai yiptong khudingda nungsina sakna sonari mitai nupigi nungsiba apamba thajabada kathokibagi waridi achoba sanjabungda hauriba tingthau napigumna masing thingamdana lei khuyon hauba konugi setna khainabagi wari amadi maja bema thoibigi wari sakta chuda mapa leitrabi leimaren sayon oibi thoibina masabi khambagi asiba hakchangbu chetna konduna kapjakhiba amadi asibabu sana potkumna khanduna asi lebakta mathanglengi matung injakhiba karamna kawani asigumba khuyol hauba konugi wari singsu masu singda chithabalaten libiri wari liribi Ibempoksu masana hek uhoba tahobagumna libirakpada masamaksu kanglaba jairungda mayeng taraba khasaida kumbi phorengi sieng machangumna tarang pirangdo leplaitna chintharai mai salaba khajaida kaitharaklaba pangum chintharakpa phong sarba pirangdo ubada mabungning sangna wari khudingda yauribini khanjaribi masu singna sut kabai apik pamkhut singduna tangang bi khajaida chintharaliba pirangdo mi ukhini matagum piklaba makhutuna taithoi wari taribi nupi masa singaduna sut kaplambadagi amana amada yengaduna ikairaduna mahai tik amuksu nokminne nokjabatani taithokpa nanghodraba pirang singduna tangang bi khajaida takna chintharabi masu singi matau ubada Ibempokki chahina hubikhraba attepa mayadu utuna angangumna nokthorei
Masini nungaiba, masini ibempoki penjaba, masidani ibempokna matam sangna punsi ningliba. Punsi sangba tien bai basisu hingliba punsiga mari yamna lainai hainariba se thoina laloi khanjai. Ibempokna amu machugi hidak phudu pruk jinglaga maikhu wa khamthoktuna nganthakta yauriba asakpa tikiduna tha machet manna chaklambadagi makoi manaraba mapung pharaba basantagi thanengum chaklei. Ibempokna makha tarai. Susa ngasidine ngarangi maitei yumbalongi maramda makha tarage ko. Nupi maza singduna hoi haina khummi. Thoibi sanana ibempo aigi amamba thamoise uchangi mairagumna muli ngalambado muktadi mapung phana ngalhanbiyo. Asumna thoibi sanana mabempokta hairi. Mabempokna makha tarai. Susa nupi haiba khoise uru sidabagine nunangnana haifam khangdana phaibakta suru nairaga tholakpa nuradagi sarakpani haina wari naramido. Uru sidabagine nuradagi sarakpani haiduna nupibu thaina mamangaida nura ibema hairamine. Nura hairambadagi nuja haina lakhibani. Uru sidabanane nupi aikhoida imung amana marang kaiba amadine imung amana lekha tana mangba masigi thau punamakse tayong mapuna nupi aikhoida sinabido haibagi wari se ngarang likhredana. Nupi macha singduna hoi ben makha tabiro mayam changdana wari makha tagnaba haidai. Wari taningbana khoirang labi masu singduda ibempokna makha samtharai. Nupi oibi singnane korong numina yakaidringaida hana hogutkani sajen ama oina iruja maithajragane mangang sidaba guruda duk thangmai hai lei katuna khurumjagani. Masina imung adugi maku manem mawa mapuroiba macha masugi punsi nungsang numit khudingi ni jagadabani. Asikumlaba soifadraba thokdok thoksing ase thainagi nupi singna ngakna tasarami. Asimangna lamakhangda mawa mapuroiba mane maku singado lamakhangda punsi khongtik mitang naramde do. Adugane nupi haiba asiti ima ipa yek sagai chalai lepham chafam ani suido. Amana khurina pham tafam yum amana iwa ipuroibagi yum makaini do. Adugane ani suba yum sidani nupi oibigi mamal lepkadoriba anoba yumnak chage asida punsigi maman hantharaba. Nupi oibigi punsidine amuk hana phukatningai mafam leitre. Isusa thawum tara nakutna polibi ima aibu mi oina ponganaba maru ihul pibikhiba ipa anigi lamandi pokham chafam oiriba iyumda anigi laman tangkhaidi nongdambana nupi obi aikhoida singnanaba tambiramido. Adugane iwa ipuroibigi yumda tangkhai ama singnanaba tambirami. Maram adunane iwa ipuroiba iku inem isa inaugda natana leikaigi isi inem singna afaba singda singthabirakpa matam adudani aibu pokpa ipa ima ichil inaw sagai natai punamak awangwa thakta thangkadoriba matamdudani ima ipagi laman punamak singma ngamdoriba. Asigumlaba ibempoki wari sida thoibi sanana sor honba kawa makhai tajai mabukningda leiwani khanjai. Ibempokna makha tana samtharai. Isusa iwa ipuroibabu laimangni khangadabani. Mahakki sebada wai kobada khak hairoidabani. Mahapu pelhanba habase aigi ithawni khangadabani. Masinane nupi buhanthana yengbagi wadi nateko. Matang asida nupigi mamal lepkiba adunani. Yengu Mahabharatki warida ningthaurengi maja ibema Daupatina mapuroiba mangagi matung induna umang wamang khambok sangda uhai wahi chaduna hingkhiba. Sati sitana mapuroibagi athiba mingchat koknanaba Balmiki Ashamda awa polum puduna hingkhiba. Punamakse warini lairikni haidunane aikhoina lawba yade. Aikhoina tamjagadabadi nungi kathokpaduni. Yengu luhongma matamdane amakpa maset amata yaudana angoba kundo parengna bor kaina anigi aksamda hukkiba. Asengba thamoina leitengduna yuban busida awa ana puminaduna yuban minasi haiduna isorbu panduna laikai miyamna sakhi thamkhibado aikhoina ne khak laina lawba yade ko
masibu thawaidaba laina lauba mi amatta mapan thongda nungaina hingba urabasu thamoidadi aronba aranbagi maisak ama adumak maisinaduna hinge haibase ikhoinne khak kaupadi susa asigumlaba nungsiraba nungairaba ibembuki wari singse tarubada ngasidi thoibisana lai ongnaraba migum phuk hogatuna thajadana haire bempo ai amuk chalage ai hak kundo parenga leiting labi yumgi mungni ko sumna hairamlaga tabli chatki komudri makai halu yadabi thoibisana gi thajadaba angakpa mataudu ubada kumna magna ngakna yingaki loinana amana amada yengduna tumin leihawi numidangi matamni ahenba mamanaba thoibagi machanupagi sosti chalubani chak yaba sosti ni mamanaba mayam punglang langmi naramlaga mayumda halai ngasai mamanaba amana hangakibado ningsing duna yum tamna lai akhoi sara henbagi di kyamali bagi sagi sosti songadabadu bo mamanaba amana amuksu wapang lai akhoi sara henbagi masagi sosti dadi aisu lila ama pangjaba tariye ahenba sor sanga chatna hontharaga mathanda sonjare nakoina di aigi isagi sosti gi wa hangli somdana mama wedebiduna laikai angsing khomjalaga chakthong bisanari muksu makha tana khanthare thoibaga aigasi luhongba ikan kanadabani ngasina thoibagi machanupagi sosti aduga aigina mami tamdri mama wedebiduna yumda sepodi kanna kauna huri khanna ehenba mayum luksile oron tharamdaba thongdo tapna hangtoi makhong nama imungde hek kanjalakpaga thoibisanana hangama palgi phi amana makok khumphatana khumlaga phamangda thariba phak amada phamduna leirambadu ubada ahenba pungangna hanglaki nangde drukadoriba kasida nangna changbagi kari adhikar leibage thoibisanana piranga cholba misna aniduna hairap nungsine yenglaga khumlai ehak kasida leibagi hakne maram aduna leiramli ahenbana sarupna khumlai panthadana hak adudi nangna manghanjabani hantakti thoibisana pakumgi mahutta hik kaplaga haire dada aiba umta ngakpiu mawa bapurabana ngakpidrabi nupi ubigi punsiti midi lairadana tin kang oina phauba pokpa ngamti haine ahenbana ngakna amuk hanglaki hai thajarudraba nangi mangumlaba wahising asibu aibu laknuribaro thoibisana tingak nana hanggatna mapuroibabu nungsine yenglaga kumlai ibempoki mitaigi nungsiraba yumbalongi warina aibu mikap thoalaki ta aina mikap tholko matamdadi papki kom manungda leptuna leirami da aibu papki komnung sidagi amta chingkhatpiyo ahenbana tuminna sonki matamgi mangan phanglaba science ki oza oiriba ayhakna aigi nupigi wakhal honganba ngamkhide aduga aina mamal leitana lawriba mitaigi phungawari amadi mitaigi yumbalongi warina panglabi aigi thoibisanabu mikap thohalle tasengna ayhak maithire ibemboki maphamda ai maithire nungsibana yomduna sarabi thoibisanabu ahenbana mathanungda chetna konsinjaki mapap chendabi thobisanagi nungsigi lajani ihaurakpada thamoi changjau pathuklaba ahenbana koina sum yenglubada amukta phabu ubu phangkidraba makhoi anigi luhongbagi photo sing aduna phalangda thetuna makhoi anibu munna yengduna leirambaduna thoibisanabu nungsibagi chang khagin hengkalaki ngehak umchik lurba ka adugi achikpa thugaiduna ahenbana khangning nanglaki thoibisana karino akang pareng amana akhoi ani photo asida hukchalibasina thoibisana tabli amengba wahina nungsina khumlaki dada akhoi ani gi nungsi panthungi sakhi oikiba angauba kundo pareng dunin dada angauba kundo pareng se ngasidi matam koirabana kangsille ahenba kangsillaba kundo pareng do lautharaga nungsina chuplaga matha dongda chetna konje
ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥ ꯏꯍꯧꯅ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯗꯗꯥ, ꯑꯉꯧꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯗꯤ ꯉꯁꯤꯇ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯋꯣꯏꯕꯔꯥ? ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯖꯥꯇꯣꯟ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯪꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫